Lahir sumandiak ka parsong-song tahun wae. Pengantin itu. Jadi ang bonita buru tapi kan mak lumah udah data mga tuhon kuduran ini sih kalau mau buat tuan di kota. So ni mak di pasata mak tuamu atau kamu mak parudu murah dalam ni. Puluhan dah puluhan. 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 Murah, puluhan. Puluhan makan dah. Doktor nada. Iya. Oras puluhan. Oras. Ni kodang ta. Nomor si bereng apa jong ita buah ira ngasih kop dia ka parsong-song tahun. Mau lihat ya mak. Ado raso di pagi dohami totor si kodangan nami. Abang pandai nami nama lo. Di rona dua pertata mabaringin nama rura jabi-jabi. Horas mata di madigin firma tubahan yo puta mula jadi. Ado raso bayang ami akan godang sektoron nami abang pandai nami. Asa bara dua lu majonian damang tua mata nomor 2 di mata. Adu damang tua mata nomor 2 di mata. Boleh ada mah abang pandai nami nunggu dia dua loko tua mata di mata. Adu damang mah usaha yo pung nami nama mau parami. Pandai namun nunggu dia dua loko tu usaha yo pung nami atau ngali damang mah tu si toda torok. Mau lihat ma abang pandai nami. Di daun dua siatur mula-mula siatur tu mula topa, mula di rumah hijau, mula di rumah gorga. Asa tak pemari kami bisuk nang kelas niroha, pada bang mari kami godang mula-mulai. Ada mah abang pandai nami nung ari baik ko di kami godang mula-mula asa gia tutu manupaya mata nomor 2 di bata naik baik di kami godang sobai. Nami nung ari baik ko di kami godang sopa. Naneng mga liak mahabi tutu asa liak panggabian liak panhorasan. Tupahan niya mata nomor 2 wane mata di kami nomor 2 atong may damang ma di kami godang liak-liak.
Diamu baru nami. Molotong peto ang karina mangigot. Mamerek kita dia kapartikian. Las marwamu dia kaburu nami. Mau dia ate ma dia amang baru nami tutudo akan baru nami. Dirang sikop aka tortor nami amang pande nami. Aset tinaw nila muat tiyo pinay ito panuatan. Baik damang masih tiyo las padudong ang matu asatan.